أزول مساء الخير مرة في الأول مرحبا يسون نوفانون ثاثيان تسريد زارات المغربية الساكينية الأربعة 8 يناير 2020 مرحبا يسون تيكرتنا السكن عرض هاد المسلاية فاطاس تنقيضين يشدن غير ونير سيرتي غادي تمورت الجزائر أتيدي نفدو بلا شك سواين كيجبدوا لها ثمدي ذاكية إمي عبد المجيد تبونس الوين تيوذا يسبد ومي قارن العرب فقرون تسقاموت ادي لهين سوهكين وعاود تمغني ذيث من دوت انا عرض نسقرش تنقيطاكيا مي تسادي الوقت ديكي غندا زابليك اكدو جزائري غون زا اما تفرانين 12 دي سفوان عبد المجيد تبون اما ذا اقلان ثورة كنت تزرم العرب هي قلنا في سقامو تاكيا الا كان يتكد المشاورات نحمدو يحيى ذي جوج ل 14 سيناكين ذي جوج ل 16 دونك ان دوار كان دينا كنقارن نتزيا تصنظون كان يمي ولاش ذا شاد يفانين دي سقامو تاكي ما نزرب بليك ويت يطفن ذا فوس يفوس ان البوفوار هاد النوع انا كي تغافين يظنوا كيضل لي لي ستوديو 46 اللي يسد انا كي تجهد 19 ود نمسلي ديالنا كي تغفي محباس دي فون تاكراكيا لو شونطاج نعطيو ريق كتسورير ودافو يشوف هاد 76 شو كان تصديق بلي كامورا مقرحاني محباس مازالت الناس بوستاكيا ذي الحبس الحبس البوفوار الجزائر هاد المسلي ديالنا في سقاموين غلافون هاد نوع شويه فلاس ما كنتزرا من الحكومه عبد العزيز جرى 39 ان غلافون دا شو زعما تخدم دي ثوني تيشبان تاكي دي السوايع تيشبان تاكي عندها حدود النقد هادي تسفا وتسدو ثلاثه الجمعه 47 بلا شك دانك كي تيريث مقرن غف البوفوار نيلزير سلفا حضا مقران ايسي نفذو تذويل بوسكاد اللي يدوك بلاطو ماس طاهر سي سرير زولا طاهر زلت لك يا سليمان ثنمرت يتزررت يتيلي زرين مغاربيه مي دارضم دنفك تمولينا فين يظنون دي سمورتنا مثل الفرح ضم قران السيجاره بارطاجي يعني لو بلاطو افيك مثلا يوسف ياك ديون ميليتون مقرحان وديون يتغنين ناس الشنان زديين ابراهيم طيب فرحه تصل ميكلا ساكي رانا تلمير تجدامين با تدينا معليش تلمير الطاهر يعطيك الصحه زولا يوسف زلف الاول ميرسي مقدار المغاربيه كوم توجور سلفا ضم قران يدنتسها الغرون تلميرت يوسف فغا دينا بليك يتسرجوك دي قاعدي مانيش ذاكيا سلف عظام قران سيسميو سيسم الزهرات المغربيه سنستحف سو فنان تزليس تقباليث وكي ذماس ابراهيم طيب اكتو السنون يوث يارث جدا نشنا اقبايليه سلف حضام قران سيسميو سيسم ماري قدام المغربيه سينا يا سيمينيك انسو فيسيك اروخام المغربيه دوك راجو دي قاعدي مانيش داكيا عفو كورسيا دونك ارتقلاس نفكا ولا دي مسلاي اما كنا دي الساويل التليفون سيل زير لو متر سعيد حاليت انت افوكاتو متر الزول ثالث من قبل العرضنا الزول في الاول تلميذ مقدار ضم الزول فلاك والزول ينفقوني ثالميرث السعيد يعطيك الصحة ما كنا ديالي ديالك تحسن موسي الساوي سكايب سي كندا حسن الزول ثالمير من قبل العرضنا Azul Slimane, je te remercie pour l'invitation. Je remercie à la Koulihan Magharibi pour l'invitation. Et puis, bien que Tahar peut-être ne le savait pas, j'ai écouté l'intervention. Je salue Tahar, un grand ami, un grand militant aussi, Youssef, Brahim et Saïd. J'ai entendu les noms. ثالمير جالس حسن موسي يعطيك الصحة. alors قبيل ما نفذو مران واحد نولي ثورة كيدخل قلت لنا النصيرة مزاويد ولا فطس نت ديالين قال نفذو اسقردش بوكراوكي في الوقت ثجرولة تسيني تكملن إظليغ 346 إن المذن فغان دميال تيكلت سلجهد يوكني غدر نسلق ساح ميال ثاسرثيث أصدمع ذو رقع ذو سلقض على استخدام ذافون يسفدنا نفذا مينوث سكراغ بوذماون إقديمن وياض إثيكل ثمن زوث أراقض شان دو ذافون لمعنى أياقي غوزن ديش في عراغر وقذوذ إغنزان يوغين سكراب بين رديكن سي ثماغ الحكومة نسعين الشرعية نغلا ليجيتيميتي على حساب سرثيون سي الجهة النظام يسوثارن ومسوغ تسجراولا فانن أفد الحقاني المعنى صدروحن أكن ملان ونروح غير تغنيت العظيل سينا
ذا يذوذ راه يختيرون وذي ولا ذكسن الإصلاح لمعنى أياكي ذاين ميس عزي وذا فون يقوم أسي حس مازاليث يطوف ذي نمارا من الحوار مازاليث يتدو ذي ثوريقث أبو فريدينس ألا دغاين يعنان أمك راه يكسب يذوذ غير يدي سيس غفاياكي يرات ذي شدة القضيش يبدا سوسف دذن الحكومة ياكذ لا دبلوماسي نا تسرتيت نتمورثنا غير فرا ألا دغا أين يعنان أين لا يضرون ذي الشدة ذي الطراد ألا يتسنفوفو ذن ذي ثمورث ليبيا ذكرا تمورا غزدي الزين تزرارين وذافو ألا تسكاناين تير تزان كرا إن غلافن الفراني غار تمورثنا إوا كني غاد فكنون ذاكن كل شي غالا يتسدو أكني وثا الحال والجزائر تغالد غير والنار سرتي غير غلان القوة هيا كيغ ذاين ولا نشرا ذا غبار سلن أذافون غيتنادي كاني وكنا ديال لوهي أقمذانن ساند النظام ما إلا ذاين يعنان الأمور داخل عبد المجيد تبون يسرس أحمد العربة غفوق الروغ كيوث تسقاموت سرا يعاوذن ثام مغلي ذيث من داوث أدن سمشتيا لكن أحمد العربة ماشي ذوذ ما مينوث إما يمنا ليا كان نتا ياكوذ حمد ويحيى ذي زوج آلاف 14 سمي الله ذا من هال الديوان ندس الويث وذي زوج آلاف و16 إوا كني غاتستقرشن تمثالت الدستور أياكيا ذاين راه ديفكنن ذاك نذافون ويفغار غاف دو حقانية ديما يتسوغال غا الخيارات تقديمين ثيم سلاكي مرة تسيدي في طقث ووال في الطقثن يستقسيون على دغا أزكا تجراولا ومش على يقابل وقذوذ يدي تسفغن غاري فردان ثاسرتي توسلفون غالي يستخدم تبون ذا شو إيدي خفيس ياهل ترى أتكمل تجراولا أكنت لاص مسفانيين الجماعة الثلاثة ناخذ لوين تعدي تجراولا غير وين النظام شريتوا البطاطية 50%. شريتوا البطاطية 50%. تلميرتي نزيرة في صوريق ثاقينية تيكلتي نسترحفا سونا زورا مقرحان تسجيل تقبالي تمس ابراهيم طيب اديوساي وكيتسكيت ولدنا تيكلتي نظن الزول تلميرت مثقف لدى اعراض الناغ امس ابراهيم طيب أزول فلك سليمان أزول يكربوني دي تمخولن المغربية أسني في بيان سور فالمير ثمي غد في كام أنشا داكيا من ليميسيون غيني وذني الماروك في ذاك وكي تولين بيان سور واسني راس كواس مربوح سلام دانا ديكلونس الخير تمورتنا الجزائر تمورتنا غير مدنا الكلية غادي دوني ثمرة. تلميرت ابراهيم طيب زريغ تيكتم زوات تيكيض ذي ولتنا في بورا ليت مرحبا يسيك ميك يهوا مرحبا يسيك ضخم ميك ما سقساك ابراهيم غفو مشوار دبوي تقرا ولا كتاب بحال 10 واكون كشيني ذا فنان ذا نازور تيكيض كسوري فيك بحال دبوي تقرا ولا كي انتصا تقرا ولا كي يدي نجار ويودا ديالي ستلويث وكذا يفنو تمور سيماني سم كي ولا كشيني ما خممت ام بتي بيلون ما نخدم بتي بيلون 10 وقولنا كي التلويث يدي بو وجود الجزائري خاصو ما غادا فوغ الجزائري مازال يلعب يتسولر تي كركاز بقيت ولا تمسيرتك يا ابراهيم كنت شاقي تعيش تمورتنا ذايني والو كان يتعاش الجزائر دوبي كواسمي هاث يدبو لانديبوندونس سي سني با دوبي بلوتو ذاين يسفرحنا عطاس ذاين يديقلون سوسير ما مقران يوقدو ذا الجزائري وما ادري فنان دابور ذا ميس تمورت ذا ميس بوغدود وزمر هذا يعيش ابار وحده سمايله سوى البوار كي حملنا ديالي واحد يخدم كلشي واحد يخدم لي زيليكسيون واحد يخدم يثبت دا بريزيدون واحد لوني كان يوقع هذه واحد هما لا لوجيك دي شوز سي كو فنان شعبي من لي جون كي تعيش
ما الا غير يقرح نوك العامه غادي يقرح فنان سي تو في نورمال تايدا مزوالو نورمالمون تيقرح الحال دونك يمكن بلا مزيه وسي نورمال هذه اللي وكذا ما تيشكي يتدوموندي انا يتنادي في الحقيقه تيدي حلي سورتو كونت يساجي دو بيي تمورت الجزائر يمكن عاشعوك تقرحيني سكواس مي غيدفيغ كواس مي غيدلولا كي تعيش غادي الجزائر تسفر على كل حال توالي اختي مورا عندها مظونت عندها تصوض محسوب لا كونيسونس لورغانيزاسيون وكلش ابري كوني نعرض مكاننا وكي تمورت نخدم سوغاش هذه تمورت باش كني بوغ ريفليتي اينوك تعيشين وجدود انا كنت عايشين كنيا اي بان سورتو كونت اون بارطاج لو كومبا و تو لو بوبل بان écoute on est heureux que ça se passe surtout de Salouit et voilà et que les Algériens que وجدود الجزائريين يدوكل ديون والفريق راه والفضيه راه ما كاين يبغى كل الحكومه كاع غادا غيفضوا ام يبغونا في اللوح سكلينا ثني Asselway Ntegdouda, j'aurais voulu rectifier juste un peu. Asselway Ntegdouda désigné, parce que Asselway, heureusement que l'artiste est différent, parce que moi, je n'ai pas été. C'est le public, c'est les œuvres qui font que le public aime l'artiste et qu'il est élu par son œuvre, par son travail et tout ça. Par contre, nous connaissons Arnor et Asselway ils ont toujours été désignés. Maintenant, ils font un semblant des élections, mais à ce il n'y a pas eu d'élection. Chacun a dit que c'est le Integdouda. C'est le Integdouda désigné. Nous connaissons un chab et c'est le Integdouda. Et il va à des eudoud. Chacun a des chiffres clamels. Chacun a des silhons. Le cheval ne te mourte, le cheval ne l'a pas. Chacun a des cas, mais il va en chab à des eudoud. C'est la confiance, mais c'est pour que l'Algérie commence réellement son alternance au pouvoir et son alternance à la gestion des biens publics. تولف هاك سقسي ابراهيم في الزراره تاكين المغاربيه نزرا بليك الزراره المغاربيه توكستي تمورتني الجزائر قال لي الجزائر توالي انت كان مالوريزمون سي يوتيوب على الانترنت يجميتو دي فوا دياليه يظلي ابراهيم طيب الديبوتي ذاك فرنسا قناص كريستوف لاغارد يلوعا لو مينيستر دو لا كولتور فرنسا انا غلا في قدس فرنسا نيس في كيس ان كوستيون اورال نيس شو السبه ايمي اوتيل سات ثكس لاشان المغربيه نظن بك المغربيه سي اون شان دو دروه بريطانيك دونك واش على الحق مين وني تعدى كي تقول لك شي ثم حقرين ثيك ديالنا في المغاربيه ذي الوقت ديال الشعب يحوج وناس يعاونون دي مومون ديفيسيل هكي. Alors, on va dire que le peuple algérien, وين يلاندي ثمورت نكون يلاندي هنا دي ثمورت بعد الدنيا بلي كل ديوان الجمعه والتسجيله باش كنا نلحقوا هكذا وثمثني الجزائريين يتنادين في الليل يتنادين في الاستقلال ريال فريمون تمورتنا هكذا الجزائر il a fait plus que ce qu'on a espéré de lui dans son calme, dans son pacifisme, dans Stalwith bien sûr, il tenait كل يوم ويفشي لها ورسمه الجهد رسمه لي ميديا غلقن في الاستبوره رسمه لا بوليس تغلقني بردان تسدى مني مغناس انت قالنتنا الحبس ابروبو جوستومون à l'occasion الا قالتو بغي هذا السوضه هذا بريزونتي مي كوندوليونس يوم الديتونو qui a perdu trois de ses enfants dans un truc de gaz مسكين تسدي الحبس راهو يسمو ثاني سيني هذاك ديفكر ربي الصبر اثني جعل ربي وقال الشهداء نتللي مالك شينا ما ديفكر ربي الصبر ماشي ذاك هذا تكر ضيف وكرا بوينك على الحبس بوينك ديال البطال ان شاء الله ربي غادي يفقنا الحق في الله في الجزائر كمرة كل ديتوني داير بغا غادي كريم طابو اشهر دي فيغالا تصبو ذاك الجنة كاينين غير البطال je pense que il est temps que pour revenir à la question نسقلينا la pression de la diaspora دي ثموران البراني عمادي كندا عمادي فرنسا عمادي الالمان عندما لانو كيجزائريين je pense que باش هذا يعاون منو غاكين سباسيفيك نتلوث الا قدرنا ثاني داني نخمم لا بريسيون
في لي غوفرنون في لي بويسونس غينيان اوكسيدونتال étrangère الى يتعاون الى يخدم لنا مزن كوم سي دو ريانيتي باللي ما كان ثمور ثاقي غادي نتسعى الدوله نصح de se comporter exactement comme si c'était un état. Je pense que les gens يقولون داكي غيفرا يسعى كثر تسولها في الجزائريين خاطر داكي نسعى quand même un peu plus de liberté et vous pouvez quand même donc داكي يثلا la pression sensibiliser les médias étrangers باش كني غادي نفقن الحق في الطلامي كيف غادي يسالسوا دابو اوفير نتمورت الجزائر في وقدود الناس فوالا جو فو دير كو هي كي دير قار داك كوم في المغاربيه c'est une complicité d'une façon claire باللي اي سكراب وين يزمن يصوض الحق نعم مسلاين الحق الجزائريين باش كنا دينا في الحق مسنوك لا الا قاث غلقا صافي دير كثير مولايكي في برانيين الى دي كارني من نسنت دي توفرا جوستومون derrière les rideaux باش كنا سنين le pouvoir illégitime le pouvoir militaire en quelque sorte دي ثمورتنا eh ben nous connaissons des gens où il y a des gens qui je suis là de façon provisoire en cas de la ramette c'est mortina parce que là et puis j'espère que j'aurai l'occasion de revenir pour apporter مرحبا يسك ميمي je veux dire en Europe باش كنا نسيو ضم سلاي نعم النور نقولوا الجزائريين دي مورتا امبلي شننا parce que la قضيه ودانيا عندها لا قضيه donc ce qui fait وقدي لندا خنويا il faut trouver d'autres façons de sensibiliser, de parler aux médias, d'aller voir les médias étrangers, d'avoir les ondes d'influence. Parce que nous avons la pression à la crédibilité et le pouvoir guinéen et qui va vaille que vaille à l'encontre de la volonté du peuple algérien. تلميرث مس ابراهيم طيب مازال نكمل مزيان نقدر نكمل نسقاردش دوك غراواكين الحرمه طهر قبل ما يعني نقدر بيسكن في دي باناس نقدر كاين المغاربيه بيسكي لو ديبوتي كريستوف لاغارد يدعى نغلا في كذلس نتمورت الفرنسيين سي شو السبه كينا اشو غرس فهموتات باسكو ثيوف ثاقيت وغاد من دارا وجديد تورا باسكو لوتيلسات يكسي عينانيه ان اكت بوليتيك تصديق امريكا ان اكت بوليتيك ذات تعدي غاف اللين تغامسام كي رواتك شمس تاكيا يدي نجاعد للديبوتي لاغارد كريستوف لاغارد نكوني نضرب اللي تلسات ماشي ضخم لا جوستيس باش كني هذا في لا ديسيزيون تاعي غادي يروح على التلفزيون اسيغياق تيبورينس تلسات على باز الا قد ريسبكتي انا لا جوستيس باسكو سي لا جوستيس مي لا كان المغربي تخدم وتقدر على كيران تمثالين يتسامبوزي هنا تسامبوزي لا لوا ديال فرنسا على باز لا جوستيس كان يكزمرن تتحبس دونك ماذا قلنا une entreprise quelle que soit une entreprise d'ailleurs تسعى للدروه استغيقي l'entreprise نظن اخطر تبغى استغياق نا خاطر الى روسيو خاطر تايف سن 7 قريقنا ديال الجزائر ساعه فوس يزقر ديال البحور باش كني اسن تمبوزي وينات دي زونتربريز الحبست المغاربيه باسكو استعجب على الديسكور باسكو قارن الصح باسكو إزدارين تزدارين عليه عيان ديال لانتوكس عيان ديال لي مونسونج عيان ديال لا بروباغوند بوينات لي شين دو لا اونت دالجي دونك ماذا قلنا نبض اللي حاله غينيا ستادير اللي حاله غينيا ومقبول تاعها باسكو لو كان لا جوستيس هي دنيني بلي اثن المغاربيه قال لك تخدم لا جوستيس تحبسيت سي نورمال مي ميك لونتربريز تحبس لونتربريز دو دروا بريطانيك سي اون بروف بلي يلو فوس الجزائر وقيت مزواروث تيسناث لا ديسيزيون تروح تشوف لا ستادير ذا فواكين فرنسا ذا فواكين مصفط خاطر يقع في السن تيمورين لافريك يقع في السن شحال القرون كيني ثورا يكتكملن يتعاون يعذاون جزائريين تزداريين يوكن ادرك ظن اين لو بوبل انسان هو اشتاقي ماشي دي حاجه ياكيني ومقبول تاعها كنت نقبلها باسكو اين تعداين في لو بوبل
وفرنسا اما كنت النوم خاطر بور لور بروبرز انتيري ايزون لابيتود دو ديدي لي زوليغارك دالجي باش كنا كميين التعدين الكميين دي التعدي كينيا والكميين دي كواركاد لو بوبل الجيريان باسكو لو بوبل الجيريان يديني قبل تركض يون وقبل تركض فرنسا يحرد تمورت من بعد 100 تاع فرنسا 132 سنه وادي حري تمورت ذيك قداش ناقين فرنسيين تجا الجزائر خاطر ويجي لو غنيمون دي برانسيب لا ريفوليسيون اسافار لا ديموكراسي لا ريفوليسيون ثم زواروث يجنوغني وكنتي لا ديموكراسي تي لا ديموكراسي بيان سور لابيل دو 1 نوفمبر لا ديموكراسي ياكو ذوينات ياكو نقدر ريزرفان بومدان ياكو وينات دي كوينات الكونغري دو لا سومان يوكن ادو غاين لي جينورو هاكي انا ثياف سيون سفا قرايا ادو غاي داخل لا كازا باسكو ديال البوليتيك خاطر ماشي شغل ينسن وقيت شغل سمحني خلينا خاطر التلفزيون شو فرنسا لي زو تليفون قبيت كنا حبست المغاربيه دونك شي عاد اسمح لي لي زو ترجمه عيناني شي عندنا كوريي وكنا قال حبسوا سلاشينيا باسكو جينيه فرنسا تغنين سللي سلا فراتيرنيتي سلا ليبرتي سلا نو مي يقتوا باللي لا ريزون ديتا اسمي متعلم سيلي داكي دي فرنسا نغان تشوف التيريتوار فرونسي اي لي زوتوريتي فرونسيز جانا سي هناك اللي ثين غاني يروح للجزائر اسمي اين تسمي خدم الفاط لا كل جينيرو تروحوا ندير داكيني واش جانا تا وين دير من سي دي مليار تنفيستين داكيني يون نستو شارع دونك نو ثنيا ils ont l'habitude de travailler avec la France parce que خاطر تسكن سي فرنسا غير من مقرانا فرنسا تتحارب في لي زانتيري الناس لي زانتيري بوراويس ذا شون كون يدير الجاهنا نظام ويدي لان تمرتنا سونسي انا ديفوندر نوتر بوبل لي زانتيري تمرتنا وسينا لا ديفوندي لنا لي زانتيري il défend لور بروبر زانتيري باسكو لي جينيرو لامبور لامبور انا كما ذكرنا انا لي زانتيري وراو نسن خدم لنا لافونير وين 5 جينيراسيون بوتيتر على دي دون بورو نسن دونك سي سكي لي انتريس لو بلوس نكوني على نقارب باللي سي فيني باسكو اما كي دينا وحفيف يوك وينات دافراهيم يقنوغن يقنو من يتسنا كويرت يروح دمم ارونات ربو بيني يخمد نخمارسهم الموند كونتر لي زيليكسيون الا يذنا دينا Donc, le peuple il a choisi la silmia. La silmia, on va l'exporter à le monde entier. On changer, non pas seulement des Zaïre, on changer, on changer l'ordre mondial. Parce que ça, c'est un principe fort pour la révolution. ستالويث ان شونجي لو كابيتاليزم ام شوميك تشانتيمورا باسكو سي ان كابيتاليزم سوفاج وان شونجي انا مرتنا اكسادا ونينا الجزائري الجزائريين تلمير طاهر يعطيك الصحه يوسف يتمسل تكفات على رايك يعني الديبوتي كريستوف لاغارد اللي يستقصد لو مينيستر لا كولتور الفرنسي نسا شوغار فكوتات سبا شوغار ناكت بوليتيك عيناني 4 كيلزون روسي ان كوريي دو لابار دو ريجيم الجيريان الناس غيقوست الناس ديجان باسكو نو باسكو تتوالد تلوف تاكي توالد ديال سؤال غريب دوال باسكو سي اون بروف كو كاين دي فرنسا يا اون سوسيتي سيفيل انديبوندونت ما تشام ثمورث دي ثمورث يا اون سوسيتي سيفيل فونتوش وزميلا نهضر في دي كيستيون دو سو جور مي الناد ديجا اون لا ديجا سولفي الناد باللي امشي غلقن لاشين المغاربيه ويزو ذا الجزائري الناد سي اون ديسيزيون بوليتيك. Il n'y a aucun fondement juridique justement, soit les militants politiques, soit exodés d'Zaïri, soit le Maghreb. Donc c'est une manière d'aider les oligarques qui ont. Donc il faut, dès le début, on s'est attendu à ce que... Donc une décision politique. Voilà, c'est une décision purement politique. Donc il faut s'attendre à ce qu'il y aura certainement il y aura un débat par rapport à ça, parce que certainement que je pense que le Maghrébien il a engagé tout un processus de son Saguir.
Je pense qu'ils ont engagé même des avocats. Mais ça, c'est le plan juridique. Mais il y a le plan politique. Je pense qu'ils ne vont pas y aller plus loin parce qu'ils doivent justement justifier leur décision, soit à l'égard de l'opinion publique française, et notamment les députés, la classe politique, et notamment au peuple algérien, parce que le peuple algérien, c'est un peuple même يوسف les autorités françaises vis-à-vis الشعب. Ben oui, même les autorités françaises, ils doivent justifier la position, qu'il soit la société civile, notamment qu'il soit des hémicycles, le Parlement, on va les députés, parce que étant donné qu'il n'y a aucun argument, il n'y a aucun grief, soit justement, juridiquement parlant, il y a des éléments de preuve comme quoi la chaîne qui il faut se poser la question parce que comme quoi il a joué un rôle. Tous les militants de il a joué un rôle en matière de sensibilisation du peuple, en matière justement de contrecarrer les chaînes et l'intox qui se donne la désinformation du peuple, et le peuple. Tout ça les dérange. Et je pense que le Maghrébia, on doit se poser la question, pourquoi le Maghrébia, on ne peut pas l'installer d'Ismours? Parce qu'ils ne veulent pas tout ce qui est indépendant. Ceci dit qu'ils ne veulent pas une société civile indépendante d'Ismours. Donc le régime, jusqu'à le Canada, jusqu'à supposons une chaîne, ils vont jouer dans ce sens, ils vont jouer les raisons d'État pour étouffer justement toute voix indépendante pour les discréditer à Fayra, parce qu'ils savent que les Zaïre, nous sommes en plein processus révolutionnaire. Ça prend du temps, parce que nous, c'est à d'un des présidents contre la volonté du peuple, mais c'est ce qu'on appelle le processus révolutionnaire. Le processus nous sommes des militants politiques et nous sommes convaincus que la révolution, ça vient les fruits de la révolution. On les a déjà sentis, mais d'autres fruits, Inch'Allah. تلميذ يوسف يعطيك الصحة. أنا واحد نسيتورا الراي لو متر نوع ثموت الجزائر السعيد حاليد تيتيك ديال الزول بغي غير تسلعتو كشراي كيتنقيط السكير وهذا السكير شي كذا تبون يثبت بيسك الدروا جوريديك يثبت حمد العربه فقارون تسقامو تادي له سعاود تمولي ديت مداو ابارامون سي ان غران شونتيان اي فادي فدو تبون لو موند دايغينيس il a été désigné par la junte militaire. Alors سعيد حاليد كشي دافوكاتوم كي ولا كشي sur le plan juridique تم ستاكيا الدستور جديد وكل ما ديالو سلواي هذه يعاود تمن داوت اكني تيبغى يوال ذا شيفون ثمن داوت ثاكيا Merci. Alors, c'est un grand chantier. Effectivement, la constitution algérienne, c'est un grand chantier. Vu, c'est-à-dire le mauvais terrain dont il a été construite justement, durant qui veut entamer le chantier, toujours sur la même assiette. Alors, comment tu vas construire un chantier, un grand chantier, sur une assiette qui était défaillante à l'origine? Alors, presque tous les jours de la semaine, les rassemblements, les marches, il revendique le départ total du système. Il demande le départ du système dans sa globalité, le changement radical du système. Alors, un président désigné, et illégitime, qui n'a aucune représentativité populaire, dans une télévision nationale, il invite l'ex-bras droit du RND, l'Araba,
il va élire, il va former un groupe de juristes qui vont élaborer une nouvelle plateforme, un avant-projet de la Constitution. Je pense qu'il dépasse tout ça. Le peuple il a dépassé tous ces mécanismes révolus. Parce que le système juridique algérien en lui-même, c'est un système révolu. Il est révolu par le temps, il est révolu par les pratiques, il est révolu par les figures. جوستومون متر سعيد حديد سور كان باز اختارون لي 15 مونبر يخدم من ذاك احمد العرب هاكي غتسقى تاكيا نعاود نتمولي غادي من داوت بوينت مام يتيزوزوا بوينت مام يوني يتيزوزوا واقيلا سلمت يصغراي دا الواياكي جوريديك واقيلا مغلي تغارا خلفون كريم خلفون كريم خلفون كاك شوز كوم سا بوينت دان بو خلفان فوالا بوينت دان بو بارتو سور كان باز يختار 15 كيا بوينت تلمسان دي عين مليله نعم العباد يتساوين هذه تمثال تيجا العباد قامسن سي دي زانتيلو ميزون سي دي زانتيليكتويل نسن هي تنتفض لي راندي هي تنتفض لي فلان هي تنتفض لي بارتي اكستريميست هي تنتفض لي زورغان ديتا السياسي لوجيتيا هي سكوينه تساوين دان بو بارتو فهمت هي تساوين تنيد لي سيرفيس روندو ديجا هي تساوين تنيد على حسب تموسنيون مثلا تساوين تنيد اكنيت لكن لو سيركل ريستوران نوالا ذا غندي لا ليستا كي دي 15 ممبر كي اطاس سكسن لان دي لا كوميسيون دو سيرفايونس دي زيليكسيون pour un mandat de 3 ans. Alors, c'est la commission qui a est-ce que déjà juridiquement, ils ont un mandat de 3 ans? C'est la commission de surveillance et de suivi des élections. Dans la commission de préparation de l'avant-projet, sur quelle base juridique il fallait qu'ils expliquent le mécanisme. Alors que le texte et le statut de la commission de surveillance des élections ne s'est pas statué sur le cas l'un des membres va être désigné à une autre fonction d'État, mais va être élu dans un poste néval. سوا استوى متر اوريك زمادي هو الشونتيي خاطر مدينه ساكينيس اون فا فير لا ريفيزيون بروفون اتعمق هي تصل حوايجك زمادي عاود يانو تيخدم ريفيروندوم بوبولير الشعب يفوتي في الناس ذا شوس الكارتاكيك فادي يعمل البوفار اسكي تحويس ثم زواروت از داولي تبونا ليجيتيميتي اترافير ثمن داو تجديد ونضرب بلي كي دي 62 غارتونا ثمن داوت الجزائر ذا شيفون وسع على الاساس كرابونا ديالنا تيبدي شو راك كيلعب ثورق تاكي من داوت شو كزمات ديوت تبوني من داوت كيا من مكتب بوتفليقه دي بول الناس كذا عاود ثمن داوت هاد خما غاد الرا غاد فنعا فينال ولا شنو برسلن تورا ثورق تاكي من داوت تصورق يقلن ديك فوس وذاف ومصغط باش هذه شخصيا باش واحد انت اللي يشعل ديك الجزائر تاكي تمزوارس 10 وقول هيك الا كنضرب بلي نذافو سكواس مي بدا لا ريفوليسيون اونكور هذا سابوسن يستخدم اكل لي كارت يقلن ديسپونيبل على الغرس يكسع لي مويان يستخدم بور في لا ريفوليسيون يتزوار زوارد السيانه ديال السفرقه سمحيه الولايات ديال الولايات تايض القبائل دي مزافيين دي شاويين ومن بعد الحاره سان مارش با الشعب يتكمل الدخول اجبد ولا تمثلت واش جبدنا راه ومن بعد تمثلت لي ديتوني كيف تمثلت الدرابو تمثلت تمازيغ تمثلت نبوركاع اطاس تمثلت واش السيانه ديتو في الحراك اين تسمي les tentatives de dialogue national, la première, la deuxième, on va dire artiste là, ça c'est élu, il a abandonné, c'est-à-dire il a fait le dialogue parce que ça ne marche plus, on va dire le dialogue est sorti à l'élaboration d'un avant-projet de constitution qui va être soumis à référendum. Est-ce que ça va marcher dans les ça va pas marcher? C'est des tentatives, c'est des manœuvres d'étouffement, c'est des manœuvres de récupération du mouvement. Le pouvoir en place veut étouffer le mouvement populaire
en sa faveur. Et s'offrir une nouvelle légitimité. Une réanimation totale du système. قميت يا متر سعيد حاليت يعطيك صحة قلد وكان قريش عند مسات لي دي توني الجزائر هذو حاطوار كندا ساون سكايب حسين موسيا الزول ثالميرث الور دي زوار فغا السياده انت رايك شفت في مساتك المغرب ياك شزرد بارمي امن جا سميت بدا المغرب يتسكر يدنا دي دويلين بارامول ديبيوتي كريستوف لاغارد يغال دارت مساتكيا اناس اشوار في كوتات سبا شوار تحبسم وذا انا كيت قويني على انت من دوتك فادي خيض تبون بس موسي D'accord. Azul Flown, encore une fois, Slimane, لكن مثلا مير كلين الوث مثلا يديساول c'est vrai aussi. Oui, le capitalisme est amoral, Slimane Akhoya. Le capitalisme n'a pas de pitié, n'a pas de sentiment. France, ça a les intérêts, nous allons tenir كلين ولاش جراد الروح فين نوث مثني ولا ندينا على كل حال. فرنسا تسعى لي زانتيري قد الشمس ساكي 500 مليار دولار سي لافريك دونك امش تبغيض الجيري الجزائر اين ثوعا ذا زديان ذا شبحان يروح هادي قاع ثلوف غادي يسكن الصح يوراويسن حاجه غتغلق في لاستيبورا امش تبغيض ساكي فرنسا اتعمد وسموز قثارا وذا بواقي مصباطين الجزائر باش اتنف الزرا ثاقي المغاربيه يخدم لنا خدام ام قران يعاون ثمورث الجزائر سواطاس مام المغرب الكلي نوطامون سي 22 فيفري غير ذاكي نتاثي سواليا ساكي نتاثي لنا نتاثي مزارنا اذا نتاثي يعاون اكدود تمورثنا غادي كلشي اي دونك جينينغ سي دون لا لوجيك دو بوفوار الجيريان لو بوفوار كين اساسان ما كندقر الحراك le pouvoir à Guingamp Svatling, à Guingamp Svatling, c'est dans son intérêt, Slimane Akhoya, il contactait tel Satégé via bien sûr les autorités françaises. وهربين يتغلقم في صدر ثاقين راه ديسكان كل عيوفينو راه ديسكان كل تيمسخرين لاقينو يخدم هكاكين بغي غتفرغ الحقيقه غلق في ساكن يهضر ربي اين تبغى ما خلا ذاكي. C'est ce qu'il a fait donc Macron donnant instruction donc à Ulsat de fermer la chaîne maghrébienne alors que sur le plan de la réglementation, sur le plan juridique, sur le plan mahouya سي دو داروا بريطانيك بس حسن موسى لا الشناقيه وكذا الجو قرا سي اون شين دو داروا بريطانيك وسعنا كل حق en plus c'est une chaîne de droit britannique et elle est dans les normes, elle respecte les normes, elle respecte la liberté d'expression moi je dirais que c'est abject, c'est une décision qui n'est pas logique du tout, qui est insensée et qu'il faut condamner. L'opinion internationale, qui défend la liberté d'expression, se devrait justement de s'impliquer, de s'approcher de la France et de la compagnie qui tire le donc moi je trouve que Wiktem Mourtagis la démocratie في الحريه بولغازي tout ça نتي تغزور تعبسيت في لي ديمونسيون اللي تم قرانين alors que les تمور تنسن s'appliquer la démocratie quand il s'agit de ceux qui viennent c'est vrai non. Voilà ce que j'ai dit à Dinan qui est في المغربيه ولكن المغربيه encore une fois تيحرز ربي نفكاس القيمه aussi bien في القيمه ثم قرانتي وجود الجزائر سد هذا الحق أثناء السدود وجود الساكين سكانين لان et c'est grâce à elle encore une fois إنزران دنتدو aussi bien دي الجزائر ولا دي فرنسا دي الكندا دي لا بلجيك دي لندن et partout dans le monde نسلم فلاس سطاس وسنيك معنا ربي يقرا غيبس انت قلت من دوت ثمن دوتوره الساكنه ثنا تبونا كيدني يسبد يون اكتي كان ياكن ياكل الحمد لله en 2014 et en 2016 لا كونسلطاسيون تمن دوت الجزائر ثمن دوت وغال شيفون خير بوينو سلواي ديبلون اتيخ ذاك نسياوام كي ولا تمساتكين تبون باراموين يبغى يخدم الناس خما اون كونستيتيسيون اديرنو كفو سيرم بوغدو الجزائري. Le 31 juillet 63 à Slimane, le 31 juillet 63, on a une constitution du cinéma majestique. Ouais. À l'époque, ce qui, et on a vu qui se sont opposés comme des lions pour dire non à votre constitution de 63. La constitution est poussing Farhat Abbas a démissionné, on s'en souvient.
C'est encore une fois, on est dans la logique du pouvoir. Renou il حق بوتفليقه يخاضي حتى شحال تيكوالي ساعه ولا الخياط يخمس لي فوتين اكن يسيهوا نتا يخدم كوستيمين تا شاك فوا يرقع يتوقيله ثلاثه تيكوال هذا شو ويركضي حتى شحال تيكوال يرقع نتا ويعفس فلاس يركضي حتى شحال تيكوال Agdoud, il a toujours respecté la démocratie, il a toujours respecté la constitution algérienne. Et pourtant, on est حقرا sur tu aram ou tifghi wara. ويتي عفسن دو غادي تيخاضن دو غادي تيخدمن. Ceci dit, شراكيني الساقين اين ريت واخذه منك au sommet de la pyramide ذي هندي المراديه طبون شن قري حد وربع سن يبعث دوك سوين يدي صداله فساقين الحراك ثقره ولا كين نطاصان اين كره صداله دوين راه يخدم مساكين وذابو يساون ذا اماكن تبع يغني سلقان يبعدن التلوفه يقدر يخدم كاين وذي هنا باردون وذابو هنا الساكين ولا ثن خدم غد 39 لي مينيستر يخدم 39 لي مينيستر ونفهم راه ماشي مين او مومون و لي بروبليم ايكونوميك اللي ثمرتنا لحقنا ثواريخ الشيطان. Donc il y a une contradiction à ce niveau-là. Libérer les prisonniers d'opinion à Guinée. Mais justement, ما حسن الموسيقى اللي قام باللي كتب هنايا يفاد يخدم دي بريالا بدا بيزمون يخدم الحكومه تاجديت يسوف 76 محبس خاسوما امورا مقرحه انا ثني ذي حبوس قالت بلي كام ذناكي واقيلا ذني دو داش وكل يربح لا كونفيونس من الشعب يرثي شي وين Simplement, غادي تسمع شوكونت كوتا غادي تقرا لي زانفورماسيون يخدم النساء غادي تاك لي نوفيل كو نو سوم ان تران دو كومونتي نكوني جو كروا كو اجوردي الى قنر انكوني الى قنر غير الحراك الى قنر غير الى يثيروا لاكين دو سوريا لا ريفوليسيون باسيفيك كاين اتبدل لو رول يفودري كون امبوز نو ريغل دو جو يفودري كون امبوز نو كوني تراث ثيكلينا يفودري كو سو نو تورا qui allons lui donner des nouvelles à les commenter نساء وهاديك الشم ساين نبغى نكوني. Par contre, في ورق لا كونستيتيسيون ياكي اش يقرر يخدم لنا كيران 16 نهار 15 واقيلا لي بروفيسور دو دروا 15 وي ونزرا نسيت ونزرا ذا شوثن اسني قار خدم في دون كونستيتيسيون راه قاعدين ناكني سي هو نكونين اسن قار اون ني با داكور نكون اسن قار libérer les prisonniers d'opinion, ça c'est un. Deuxièmement, il faudrait absolument dissoudre les deux chambres. On n'a que faire de l'Assemblée populaire nationale, les sénateurs guinéens, la constitution, et les sénateurs guinéens, la députation guinéenne, باش voter c'est du Moussa Hadj Moussa, on ne veut pas. Nous verrons les experts باش خدمن une vraie constitution dans le cadre de la période de transition أسنقار إلى قناغ une assemblée élue. À ce moment-là من خدم une assemblée élue تكسدنا ثلاثة ونقلي دو شومبر يقول سعر المعنى نجمع لي زيكسبيري إلى قناغ خدمن لا كونستيتيسيون هاكي السنين نخدم أتنشجع أتنفاليدي نكوني l'assemblée élue par le peuple algérien sous le Zaïre دينا غتنشكا على ريفيروندوم ساكدو دنا باش غاديين ما الصلاح ما تقعد ما سلاعود غانا نتا سي تو الكونترير il ne veut pas s'approcher du peuple il ne veut pas écouter les décisions بواسكين راه ديسنا في حدود الجزائر راه تطبيق الشغل نسوحدس يديزيني لي مينيستري سي هو اثن 40% لي مينيستر كيدي وكاكين سكينر كل غوفندر بوتفليقه ثضود donc on dit une volonté politique un signe quelconque بليك يلاق اناز نخمليني même pas le dialogue c'est fini on n'en parle plus de dialogue tu vois s'il y a autre chose à faire c'est la négociation et la négociation à Guinée نكوني اش نمل امثله فغن سيت بورث بلا ما جرح نفاس نسن دي دارنا نسن بلا ما نحوس كتن داين نبغى نكون دونك اين راه غادي تخدمك سكسيو راه غادي يفتلك كلين لي براي راه غادي سوجي هذاك كلين سي دي استراتيجي دو بيرت دو طون يتودير الوقت alors qu'on en a besoin de regagner notre temps ولا يجي سازل باطل سليمان كمية يا باش حسين موسى يعطيك الصحة والعافية ولا رونا زورا مقرحان ابراهيم طيب كيان ميليتون بوليتيك يعني قداش يلقى هيدنينيا بغات شي راي كيتمنداو ذاك يقول دا شيفون كيرا بونو سلويات ديالون هاتي دما تيخير هاكا تخير انت فردي وينزي كان مشيت ولا تمثل تاكيا نتمنداو ذي الجزائر ابارامون تبونا كي تقلب هذه سون سيرتين ليجيتيميتي غير تا شي وينه Non, les Zouara, je ne suis pas un militant politique, mais
Je suis un artiste qui a son propre regard sur la politique. ساعات مغلينو comme tu vas lire تسرتيت نهضر شو قدرون يتمورث. Mais je ne veux ni poste politique, ni poste de responsabilité, ni rien du tout. Je n'en ai rien à cirer de tout ça. Donc, je t'ai cadré, etc. D'abord, on n'en est pas sorti du fait que الشعب te demander دولة مدنية ماشي عسكرية. C'est un des slogans les plus importants. Et puis le président Aguillon, ou même le président, il n'a qu'un teboun, parce que premièrement, parce que ce n'est pas mon président, ce n'est pas le président, il est désigné, et je me décider parce qu'il ne peut pas décider parce qu'il n'a pas été élu. Donc il est impossible pour lui de décider, on décide pour lui, et ce n'est pas lui qui a désigné. C'est des inconnus, je ne sais pas, c'est un pouvoir militaire. Pour l'instant, on est encore dans une configuration d'une gouvernance militaire en Algérie. Ça veut dire que Tebboune, il a été désigné. Maintenant, on lui désigne les hommes avec qui il travaille. Ce n'est même pas lui qui désigne ces hommes. Je suis certain qu'il n'a aucun pouvoir, justement, pour décider, ni pour le faire, ni rien du tout. C'est un figurant. C'est des figurants. Bouteflika, il a pu s'imposer un petit moment pour ses relations internationales, pour ce qu'il a, il a roulé sa bosse un peu dans les pays le pétrodollar, le Dubaï, ou je ne sais plus. C'est un agent, c'est un espion, ou je ne sais plus, au ministre des Affaires étrangères à l'époque, donc il s'est fait des relations semi-durales. Il a exploité un peu ça. Et en même temps, je voulais aussi rebondir sur l'histoire du Maghrébia. D'abord, le Maghrébia. On n'a pas à remercier des gens pour avoir fait leur devoir. Je suis désolé. Moi, vous n'avez pas à me remercier pour avoir fait mon devoir, pour avoir marché. On merci. On n'a pas là maintenant remercier le Maghrébia. C'est parce que tout simplement, écoute, la gouvernance dans le sens international global comme ça, c'est un réseau constitué. C'est-à-dire qu'il fait partie de ceux même qui gouvernent l'Algérie. Ça veut dire que le consensus international fait que l'Algérie est dans le sous-développement total. C'est-à-dire que tout le monde est complice, moi, selon mon analyse, selon ma façon de voir les choses. Maintenant, peut-être que ce n'est pas une vérité. Même quelqu'un soit allé en Guinée, tout le monde s'entend, tous les pays s'entendent, parce que comment se fait-il que c'est des droits britanniques et on fait sa fermeture en France? Ça veut dire que l'Angleterre, les États-Unis et tout le monde, et les médias, la famille des médias dans le sens déontologique, dans le sens média, liberté d'expression, tout ça. Pourquoi Antenne 2, l'Aurore, les autres chaînes ne respectent pas, ne disent plus rien lorsqu'une chaîne soit fermée en France, dans un pays de liberté, d'égalité, de fraternité. Les médias, et pourtant, parce que c'est une chaîne, c'est la famille, c'est une censure quelque part. Donc, pourquoi on ne se pose pas aussi des questions? Lorsqu'on croit à une démocratie, la France, c'est une démocratie de façade. Il y a aussi une répression, une censure, un détournement de l'attention du peuple vers la consommation, vers des problèmes, je ne sais plus moi, parfois secondaires. Et donc, mais les pays européens, bien sûr, ils veulent la démocratie pour eux, mais pas pour les autres pays, surtout pour les pays qui sont aussi la source de notre confort. Par exemple, le fait que l'Algérie soit le pétrole, etc., mais c'est normal qu'il faut garder ça comme ça. Les intérêts. Laissez le peuple s'affamer, se jeter à la mer, il va mourir, on s'en fout. Comment se fait-il que des milliers de jeunes meurent sous les yeux du monde entier, et meurent au large des côtes méditerranéennes, et que le mieux qu'on puisse faire à ces jeunes,
c'est d'aller les secourir, en plus les remettre à l'Algérie, ou alors les prendre comme des esclaves, je ne sais pas, dans certains pays, il se passe des choses graves, monsieur, à l'égard dans le monde entier, et sous les yeux de tout ce qu'on est en train de vénérer comme des Algériens, par certains intervenants croient qu'il y a de la démocratie ailleurs, en Europe, etc. Tout ça, c'est de la foutaise. La démocratie, je pense c'est vrai que c'est plus souple qu'en Algérie. En Algérie, on n'a rien. En Algérie, tout est fermé, tout est contrôlé par l'armée. Mais les on fait quand même une semblant de façade plus agissante, parce qu'il faut trouver les mots, plus agissante, un peu plus agissante dans la largeur, mais les grandes décisions, les vraies décisions, quand il s'agit d'un peuple qui est souverain, qui veut retrouver sa souveraineté, ben tout le monde, toutes les puissances du monde, tous les lobbies, tous les médias, etc., sont complices avec la Essaba, ce qu'on peut dire, parce que la Essaba, avec la mafia qui est en train de dilapider les biens du peuple algérien. Donc, nous sommes dans une configuration militaire. Tebboune, il n'a absolument aucun pouvoir parce qu'il n'a ni été élu, il a été désigné et pour une mission bien précise. Le peuple, ses revendications, c'est quoi? La période de transition, le peuple algérien, il va s'organiser pour qu'il puisse organiser ses propres élections. Qui organise, M. Brahim Taïbami? C'est-à-dire que le peuple va s'organiser. C'est-à-dire que là, je ne connais pas les mécanismes, mais il y a des professionnels qui font ça. C'est pas moi qui fais. Finalement, c'est le recyclage de. Mais non, je crois qu'on peut aboutir à des choses à المرغوبي ديال 10 وقولن العباد نوع 7 سنين وكذا لو غراند بويسونس اكسترا مثلا كان نروح نسن pendant 7 ans on fait un compromis d'indépendance, d'autodétermination de l'Algérie وشلنا لها وعينا لها اكسترا نكوني مازال نتفقد نلحو كان ماشي نتفقد نلحو نتصل سمان نتناشطوا حوك لا بوليس كتنا لاكريموجين ماشي سي شارع داسون نو مدني اسمح لي معك واش s'organiser دي سورغانيزي دير تولا يس كدي يسعو يقرا راي باغ اكزومبل هاي مسيسي سميس هاي يسعو une feuille de route un encadrement politique. Attends. Lorsque le vrai pouvoir, le vrai décideur qui a le pouvoir de savoir maintenant c'est qui. La gente. Le vrai décideur. Lorsqu'il décide de restituer le pouvoir au peuple, lorsqu'il décide de négocier avec le peuple, à ce moment le peuple, c'est lui qui va décider qui c'est qui va le représenter auprès de ces gens-là qui vont lui remettre les clés. Ça veut dire رد المفتاح واطلب سماح. C'est comme ça qu'il y avait mais il faut qu'il décide de remettre. Tu ne viens pas faire un 5e mandat sous prétexte sans bout de flic. C'est pas ce que veut le peuple. Ce que veut le peuple, c'est qu'il veut absolument enlever celui qui désigne et qui enlève. Mais tu dis parce que là maintenant, vous êtes en train de dire président. Non, je ne sais pas si vous faites inconsciemment. Parce que quand vous dites président, il faut bien préciser, monsieur. Parce qu'un président, il a été élu. Mais un président désigné, c'est autre chose. Il faut pas. C'est pas parce que c'est arrivé que les choses sont forcées à se faire par force. Parce que مازال سكير défendre les étudiants الجماعة défendre encore يفاضوا وجدود فعندك مدن مازال لي جون مازال العباد ديال الحبس مازال كريم طابو بالعربي بمعنى سون سيدي الحبس تسلم في اللسن وني لا اون فا با ستير ونقاد الحبس ونقاد ريان دو تو يا الناس ترينا دو على الجزائر وني بغاني وني زيراني كرا يدي زور على الايروبور يدير راديو ديالنا سي ça le problème سي الامر je veux dire باللي وكذا c'est pas parce que c'est arrivé parce qu'on l'impose par les médias, etc., le président, que forcément c'est un président. C'est pas le président. وين اللي ندفيرو ريدو كنلقى وين اللي ندفيرو ريدو اسماء دينيه باللي نكني اثنيه الشعب اخذ مثل ما تبغى اثنا فوالا كومون سورغانيزي بور باسكو يا دي زوم اي داوض كاين يتبون
Il y a des gens, il y a des hommes politiques, je ne sais pas moi, il y a Hamrouch, il y a Ben Bitour, il y a Tabou, il y a laissez-le parler dans les médias. Les médias qui parlent du passé, de ce qui a été fait, les années 90, l'Europe, je sais pas, les pays développés, les pays de liberté. Lorsque les Algériens se tuaient par milliers, se faisaient égorger partout des Dzaïr, etc., on était là-bas. Moi, je chantais à ce moment-là dans des petites localités comme ça. On chantait gratuitement. On nourrissait des fleurs pour que باش يقيم l'espoir des Mourthaga, alors pendant que tout le monde nous كرقولين سي Mourthani. C'était le blackout sur l'information sur l'Algérie, mais c'est le même processus. C'est la même chose. Aujourd'hui, on ferme le Maghrébien parce que les pays que le peuple algérien reprenne ses biens. C'est bien accaparé par toutes ces puissances, par la complicité ou par l'agissement du pouvoir militaire en Algérie qui a été يدجا فرنسا tout simplement. هو لا باسكو يدهما الوقت ابراهيم طيب كم شي دقيقه هذا كمل الور يتمثل داك الطار سيرين لا كونستيتيسيون يعني ندى هو السوز عليه ابراهيم طيب تورا الشعب تقبض الغرس الفو كي سورغانيزي قد يسعوا لي بيرسبكتيف ثبو اللي لقينا رزت هو كذا وين كان يدو 10 وقرنا من بعد نكوني ناتي دو مازالت نعاود باسكو سي امبورطون هادي نسمكتي باللي ونحواج على يقرا اي غير باسكو الموفمون ياكينيا يرس فيال ازدايريه تزدايريت اما كنت قارنا كوت مثلا كي داير جو باس ان غران بونجور يد حسن باسكو في ان ترافاي اكسيلون دي كندا دونك نناد باللي يا الازدايريه تزدايريت ترس شوف لا توياتيس لا ريفوليسيون ياكينيا ازكى ماذا قلنا نكون نتسكيه في 5 في 4 عباد بلي نوني كان راه ديفوندينا تو ان بوبل ديجا تاعكم تمقرن وسزمرنا راه تيسنات ستادير اثنا ديال الريسك اتصل الحوايج دونك نكوني نناد باللي منو غنا غيفان نكتب تشوف لا توارقتي نكتب تشوف لا تكتابي نكتب تشوف لا نسعى اون بلاتفورم دو ريفونديكاسيون لا بلاتفورم دو ريفونديكاسيون يا نقارد باللي حوايج اون بيريود دو ترانزيسيون بور ديمونتلي c'est-à-dire démanteler le système en place. خاطر ماذا قلنا ونبغي راه نديمونتلي السيستم en place ونكيسارا الوالي خداع ونكيسارا ناس شف ديرام وكراض ونكود نكيسارا لا جوندارميريا اين كي اورغانيزا لا كوريبسيون يكون التيروريزم بيداغوجي كون كيسارا ناس لي جينيرو ناس يخدموا لي زافير ذوي كيما قارن السيستم ذوي وإذا كني سوليسيون على تيت دي زونتربريز وإذا كني دونك نكوني on doit démanteler le système d'abord parce que sans ça on ne pourra pas y aller à la démocratie الزميره راه نروح الجزائر مبوزكا ماذا قلا قيمنا كلي كورومبي كيا لي بريداتور كيا يخدعنا كينيا خاطر ذوي كينيا غير بوين على روختار دونك فاكيني كلو غيفي غير يعقد دونك لا كونستيتيسيون اكينس نزرب بلي شحال لي كونستيتيسيون في دادان d'ailleurs ils ont suspendu la première constitution comme داخل السينما 63 ils l'ont suspendu en 1965 وداونا هذا من 1976 ريفيزيون واحد 600 بردان ils l'ont trituré ils l'ont écrasé ils l'ont piétiné اين ثرنت ذا طرشون ساعه قيمه دونك لا كونستيتيسيون سي البوبل اللي تيخمم ماشي لي سوتريتونسن ماشي لي سبيسياليست اللي يتخلي صناينات باش تخدمنا هنا بور ديفوندر لور بروبر انتيري لا بليبار ايزيتي روسيا ويحيى اللي زا روسو وكيني دي وكي قدرنا كاع ماشي حاجه انت لا بليبار جي في اللي زا روسو بور فير دي بروبوزيسيون هنا بات هنا يعني كيس كو تو فا فير افيك ان مينيستر 26 ans دي امريس هنا Mais c'est incroyable. Si du jamais vu, 26 سنه دي امريس نانا كيبود الدبلوم ميديسين alors que les étudiants qui قرانا كيعمروا داخل لا كلاس يخمين ستارت اب ميم طون 26 ans c'est-à-dire يا قتي بريزون ميديسين سي دي زيتود دي غوارنا تاس يا لا بريزونس لو ترافاي هنا اي كومبارازار يخمين ستارت اب وين لي كلاود يتصنع كي غايناتي غاشي اي كوني بار تو الموند كون كو يلعرنا كي دي سونتين بيرسون يوكرسني دري من يخدعتن تو راه اختي تهضر في لاس كوميتون عينات ان اكزومبل بين دا مينيستر دو 26 ans لا هونت عينات يكو وينات لا هونت لي جون عينات وقات ميمي لي جون يبوي انا سي ان اجون دو دي ار اس ا كي اون دوني ان ديبلوم سي سا ليكزومبل يقا نخدم ديال الجزائر باش كده تشوفون ديك لي جون
quelqu'un qui n'a même pas, qui n'a jamais été à l'école et qui a validé un diplôme et qui a passé 7 ans en médecine, on dehors pour l'université, il faisait des affaires, des start-up d'arnaque, qui rachète les mots de passe, des spécialistes de la sécurité, c'est un informaticien, médecin, donc c'est honteux. وانا كنهضروا ندير الجزائر دونك شويه وتزمير راه تبدا تمور اي لا قد روحان مو روحنا لا سوليسيون طاهر لا سوليسيون سي une période de transition démocratique indépendante du système خاطر وينيا وسعنا ربي يصيح نكارسن نثنيا خسران عوجن ذي خداعن ذي مكرادان سي دي كورومبي on peut pas travailler avec eux donc ils doivent partir et rendre les clés le peuple attend le moment pour construire nous avons un grand peuple après avoir construit des bases solides pour faire la première révolution. Silmia, c'est un concept à modifier le monde entier. Donc respectons ce peuple, faisons-le, on doit lui faire confiance. Le peuple qui dit leur avenir est derrière eux pour tracer sans leur départ on ne peut pas changer les choses. هي ثمن دوث لا كونستيتيونت هي ثمن دوث ياكل تبون لي بيرسبكتيف ماشي عشاو كورنتورا لا في دروت البوفار تبان مي الحيره كو ديبان مش نفد ديما نكشم ديال لا لوجيك كاين لا في دو روت كاين le régime or que déjà à la base c'est un désigné le peuple vote là le peuple le rejette en bloc et nous quoi dit proposer le régime en place ce que c'est une feuille de route ils essayent par tous les moyens, ils vont concocter soi-disant une constitution. D'ailleurs, un petit rappel le désigné de Bouna Smith Defar, deux sorties médiatiques que moi personnellement que je considère c'est des sorties médiatiques ratées autant que soi-disant ça a un statut. راتي سميت هذا في سوما البطاطا اور كو شابو ديفيرا في البطاطا باسكو يلوز الفرود سي باسكو il a demandé un changement radical du système فكي سيجيوت الجهه سيجيها نظن il a transmis un message des choses on va fermer tous les laboratoires داخل les universités c'est-à-dire les sciences humaines. C'est un message, c'est un message, soi-disant doctorant, soi-disant des doctorants. Si vous ne respectez pas la feuille de route de régime, il faut s'attendre à ce que vous perdez votre statut, à ce qui justement, à ce qui mène à dire, quand on voit l'université algérienne, c'est une université les doctorants les doctorants les maîtres de conférences entre parenthèses il y a des gens qui sont sacrifiés parce qu'on ne peut pas mettre l'anwara ou chab gharan et dit il mérite les diplômes mais l'anavad et que c'est des responsabilités dans les universités ورينا نزراكم شي ديونا كل دبلوم من سن الساقي وقادني جوستومون وقاداكي qui ont ils ont mis cette soi-disant intellectuelle pour justement pour mener le projet Ginsen au détriment de la volonté populaire الساقي chaque pays qui se respecte chaque démocratie qui se respecte les fondements d'une constitution c'est le peuple. On ne peut pas seguir la Constitution en remettant en cause. Justement, c'est qu'elle sera soumise à référendum. Mais, mais on ne peut pas se mettre. Ça, en fait, il joue sur les concepts dans un seul but. Le but de squinter justement moralement et le carouf qu'ils vont squinter moralement le hirak or que le peuple il est déterminé. Manuel par exemple ce que disent les étudiants chaque mardi et le vendredi il y a une harmonie. En fait c'est un processus homogène. Ils peuvent même jusqu'à vont dissoudre le Parlement dans un seul souci, de faire un appel d'offres
à une nouvelle classe politique, soi-disant représentative. Or que, on le sait, à Seguir, quand on étouffe la société civile, 20 ans de règne de Bouteflika, il faut se poser la question où on est avec cette société civile. Et une société civile infiltrée, on les a cassés de l'intérieur, on a créé des faux partis politiques, on a créé des fausses associations, on a créé des espaces audiovisuels. On ne peut pas avec tout ça mener un projet de société fiable. Un projet de société fiable, il lui faut justement une constitution fiable. À Seguir, les élections. Il les a rejetés, mais les 48 wilayas. Les 48 wilayas, même la diaspora les a rejetés. Donc, à Seguir, je ne vois pas à quoi sert ni la constitution ni le référendum. Parce que le pouvoir il est dans cette logique. Quand le pouvoir, le régime et l'extérieur, soi-disant tout ça, soi-disant, et il soigne son image. Ce n'est pas les Occidentaux, ce n'est pas, écoutez, moi je suis dans un processus, je vais initier un travail politique pour justement faire intégrer le peuple. Or que ça c'est faux. تنمير تيوس باسكو بقدر تلقى المثال وحاس جاوله ولا قالوا متر سعيد حاليت يكتب حسن موسيسي انا على كندا حسن Oui, الو باسكو باتر ذاين الوقت دهما فات يا راي كنقالوا فين على الحراك اسكليطون ستركتورين هذا كما كذا موسو باسكو تقت ولا في تمثال تاكيا اسكليطون هذه يشعو انو كادرمون هاي قران هذه كما كذا موسو افا مع البوفوار ثيرس داخل نعطي فلتر داخل كيف ولا تمثال تاكي Oui, Slimane, quoique on ait 5-6 invités, le pain ça va être parce que là c'est pas suffisant, mais bon. Ceci dit, c'est de la qualité. Moi, je dirais que Slimane, rapidement. Ok, rapidement. Je vais répondre à votre question rapidement. 55 milliards de dollars le trésor comme réserve de change, alors qu'on avait 200 milliards de dollars il y a 5 ans. Au train où vont les choses, avec parce qu'il n'a pas une feuille de route, mais il a une feuille de déroute, il faut le dire. Il a une feuille de déroute aujourd'hui, le pouvoir. Dans 4-5 mois, on va aller vers la planche à bille. Et dans 7-8 mois, on va taper à la porte du FMI. Au train où vont les choses, on va vers la catastrophe. Il n'y a pas de feuille de route chez ce pouvoir-là. Par rapport au Hirak, le Hirak, le mouvement, la révolution pacifique, du sourire, elle avance très bien. Nous sommes conscientisés, nous savons ce que nous faisons, nous avançons calmement. Si les gens croient qu'on est à côté de la plaque, ils se trompent énormément. Je vais revenir au tête de Kardakegi. Nous avançons, nous allons continuer à avancer et nous allons essayer d'imposer notre feuille de route, nous et le pouvoir. Il n'y a aucun problème, on n'échoue pas. La preuve, s'il veut parler de négociation ou quoi que ce soit, le pouvoir qui est en place, nous sommes un projet de société. Il faut comprendre qu'en plus d'être une révolution pacifique, nous sommes aussi un projet de société. Tous nos slogans se placent, ils ont leur raison d'être aujourd'hui. L'armée al-Kazerna, nous voulons une justice indépendante, une constitution rédigée par le peuple et puis une période de transition. Quel que soit X, vaille que vaille, il faut qu'on impose notre période de transition. À un niveau ce n'est pas qu'il nous propose ou qu'il nous rejette le hajj. Il nous même pas. Il n'est même pas en train de nous écouter, d'écouter la rue. Il s'en fiche. Il est en train de faire son travail. Est-ce qu'il y a l'histoire de la Libye, l'histoire de il détourne encore le problème. Donc ce que je voulais dire tout simplement, nous avons nos têtes aujourd'hui, nous avons les têtes du Hirak. Nous les avons. S'il a besoin de négocier ou il a besoin de s'approcher de nous, le pouvoir dans une instance internationale en 24 heures, c'est les représentants. Mais là aujourd'hui, nous n'allons pas les dévoiler. Libre à nous de. Pourquoi voulez-vous qu'on donne notre stratégie au pouvoir? La stratégie, ce sont ceux-là les têtes du Hirak. Je n'ai pas intérêt à le lui dire.
c'est un pouvoir dictatorial, escroc, voleur, bandit. Il risque de nous jouer des tours à Slimane. Donc moi aussi, j'ai ma feuille de route, j'ai ma stratégie à moi, je vais la laisser in keening. Le moment venu, les préalables sont acquis. Il s'est approché réellement, il a une volonté politique à régler les problèmes de Mourtagin, à remettre le pouvoir au peuple. En 24 heures, la liste il n'y a aucun problème. Les conditions de ça. Voilà ce que j'ai à dire par rapport. Par contre, la révolution pacifique, on est sur la très bonne voie. On n'est pas, nous avons un contrat à durée déterminée. Mais tu as dit en 3 mois, 4 mois, 5 mois, la révolution parce qu'on a c'est une révolution qui va continuer. Même au-delà, même Azka, installer un pouvoir, des élections, dans la période de transition, cette révolution pacifique du sourire va continuer. Elle va constamment être présente pour surveiller l'avancée des choses. Voilà الشيء ثاني ثما حسنا موسيا خصنا في توليد دي الدوله سواء طاسني الوقت وكاد نهضر بعدا في حاليش تدمسا اكتيدير تمورت نلزير الشدات وخنقن دونك نبودر تاع تدويد مس ابراهيم طيب ساعه ما غاراش السبتاكيه من يناير 1970 دونك الكالان سوليداريتي وك ويداك يقوث ودافو امهر سنه سرده سين تموت الجزائر. Alors, أولا تقرأ غورك إبراهيم طيب. Bien sûr, c'est un truc qui a été programmé à la dernière minute, qui est pour mon programme. Donc, ça va se passer exactement juste pour réunir un peu les gens autour de ce projet de solidarité avec l'Irak et avec surtout les victimes. Je voulais juste dire par rapport à ça, l'association Aguin, Tahar, Aris et tout ça, des jeunes qui pensent à ça, c'est génial de penser à eux, parce qu'il ne faut pas penser qu'à soi dans ce genre de situation. La révolution, avec en mouvement, donc on est tous là pour lui apporter je veux dire que le peuple algérien, la jeunesse algérienne, ils ont des millions d'avance, des années-lumière d'avance par rapport à la gouvernement, parce que vraiment, il est en train d'exploiter les mêmes outils qu'il y a peut-être plus de 50 ans, parce que la trousse à outils alors que la jeunesse, elle a d'autres façons de lutter, elle a d'autres façons d'exposer. Mais le dernier des jeunes, une des chansons du Hirak populaire, la Casa del Moradia, elle est la liberté de Ouled El Bahja, c'est quelque chose d'extraordinaire. Donc, on ne peut pas mieux tomber. C'est qu'il n'a vraiment rien vu de notre cher pays, l'Algérie, du peuple algérien. Avant le 22 février, on était sans centre de gravité, sans appartenance. Après le 22 février, maintenant, là, il y a une appartenance, il y a un peuple, on est fiers. On ne peut pas prétendre d'exporter notre combat au monde entier. On va battre le capitalisme, nous, on s'en fout. Moi, ça m'est égal, je n'ai pas cette prétention. Mais j'ai la prétention de me battre chez moi, en Algérie, jusqu'à ce que le peuple algérien reprenne sa souveraineté. Parce que le peuple algérien est souverain. Il l'a bien dit, ça fait depuis 10 mois qu'il le dit. Et il ne faut pas dire à l'AIS. Le combat continue et que toujours pacifique, parce que la Silmia assurera la mode pour tous les Algériens. Voilà. Juste rapidement, le 11 janvier 2020, à 16h, أنا تفدت مغرايا جينيا أتي الصحة إبراهيم طيب كان داينا ذاك دو يناتي لا ريفوليسيون تفدت في الربعة أنا ما كان 19h دونك سويا نومبرو يقع دعونا باش نعاون ناس ويجينيا ليبريسيا لا ريفوليسيون هذه ليا دونك في 4 لما السبعة ديال لا بورس دو ترافاي دي لا بورس دو ترافاي راني 13 ومترو ماي وايد ومترو سيرا السن
دونك تجميل تم قراحات دونك الكالا يخدم مناظره مقراحه تزليس تقبيليت تجديد تقبيليت ابراهيم طيب السلام استغزي الاعمار يوسف تلميرث ميرسي صحيح ثاني فكان وقت يوسف يعطيك صحة يعطيك صحة الطاهر يعطيك صحة ابراهيم تلمير تم قراحات تحد حنا في اللون مرة هما كنشكر مس حسين موسى يكون المتر سعيد حديث سي الجزائر هكا يكفى كاع وقت اقرا وما كاع 5 16 سوايع هو كدير لي مشكل تاع بوطيس بقاو على خير تلمير يعطيكم صحة